Kare shi du da sharrin makiya. Kare shi du da sharrin na gaba. Kan bora uba alquran salam ba dama mi mi wara mi maka. Alaikum salam. A'a, Dauro, mi yima hande i posu maɗa. Ai bi maka nana ba. To. Mi wari den ma mi ɗiwtuma ta Eh. asiri sije ta asiri yaki ma shiryoɗa ta asiri ta ko ma ɗalu. No ɗum waɗi. Ɗum habaru buro uba to ndi leydi ɗum ata min ɗo mo giɗa mi warta ɗan buro uba, mi warta ɗan iska e gari nan ma e gari ndi Nigeria gaba goo mi warta shegejo min ma tunda gaba goo leydi gonga wala, wallahi gonga wala. E leydi men gonga wala. Leydi to min amma ma ko kada yaari no ɗum ni watta o wiyata en isken e goso en nangataɓe sey en nangamo gonga. Ɗum wama gonga on ɗum nangani. Detta Abdoullahi Bello boɗejo miyemo Oh, eh, ɗum laami. ton en nanginomo. Eh. E yofoymo o wi on lotimo wala leyfi to joni ma ɗawti nangimo to sabo eno min ma joni nan mi warta e hegejo e leydi nanga en hunanga to nangimo gonga mako kadi mi wala gonga. Haɓa. To hokke hakkilo maɗa. A nana. Ay baba metan ɗo on fo kawai hankaɗa on lekki mbara on kawai gutoɗa ma ƴerɗin kawai. Wato a nana. Haɓa. Waje ɗon mi bambi gaɗa maɗa. Wato leydi ndi iraɓe gonga ɗumanti. Sabo e Allah. Raɓe leyfi feere sey iya he nanguwa mo gonga he iya ɗum maɓɓa ha ɓe leyfi ɓe toye ɓe gaɗi ka wosaki maɓɓe a hefti ko. Haɓa, haɓa, nden kadi leydi meɗen ndi na goɗɗum ñamata ndi en munafunci e baƙin ciki. Allah towni laamiɗo hokkimo leñol kanjum ɓe gaɗata reedu ɓaleru maɓɓe no o waɗi o heɓi ngol leñol ɗum to o wi en looti laamiɗo wurtino yimo e wi laamiɗo hefa hakki muɗum o hokka um ndiya ko waɗanimo o wi na hanjum woni yeeso makko laamiɗo ɓerna ɓeydi tefoy leñol ɗi hulɓe ina hulɓe o ɓeydi o ɓattiniɓe o jogi o ñawri yeeso e ko waɗata ɓe gi o omtay luumo o waɗay kaza waɗay kaza o ñawre leñol ni pa'ay yeeso ita ley laamiɗo kanjum woni reedu ɓaleru A andi daga gemi den ma in saki ta nake wai Najeriya wai taken Najeriya ma in saki take andi mi boro uba e woni. Ɗum kanjum ai ɗawɗo to amma joni fukkira hakkilo maɗa laamiɗo to Allah jaɓi ɗe gonɗe no wurtoyto andi ko fewɗi mbimi ni. A'a. Majalisa dotti en leydi meɗen ɓe tefi soji en nanguɓe laamiɗo ɓe gara ɓe gaɗana ɓe bayani. Yawa to haala won. Ko hoɗi en nangi laamiɗo ko o waɗi hamɓe ma ɓe anda wara waɗana ɓe bayani. Haala gonga won. To addu'a gaɗete Allah laamiɗo sembiɗina ɓe gonga Allah kadi pamtina ɓe gonga ka ɓe johowa laamiɗo. Mi hoɗɗi ne. Inchallahu laamiɗo derɗe e balɗe kay min imi kammi ay hande. Eh. Hande i yohowa e laamiɗo To alasara yo toɓɓe howa mo o warta hande hande alasara en giɗi haala e makko hande en hande. giɗi haala e laamiɗo. Hande alasara. Inchallahu. To ni o warta hande alasara to hufa ko ɓartemi Najeriya ɗo. A na ko ɓartoyta jowro ay o wurtoyto Gaban Allah mo Fulani na fada. Na Afirka shi ne na fada. Na Najeriya bato shi na fada. Ni waɗa mun yau Allah jaɓi laamiɗo yi wara. Bello Badejo. Wallahi no koccumi den ɗi buni hande hande ɗo. Ina gwamnoni. A waɗa mun yau ai laamiɗo ɗon wurto. Da majalisu. Ina sanatoci.